Көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит, сурутааччыларбыт, биһи кинигэлэрбитин ааҕар дьон дьоммутугар-сэргэбитигэр биһиги бүгүн Иис-уус абылаҥа диэн марафоммут бүтэһик күнэ. Биһиэхэ бүгүн Дария Семеновна Козлова ыалдьыттыы кэллэ. Кини Россия уонна Саха Республикатын норуотун маастара буолар уонна элбэх истэнньэҥнэр түмсүүлэрин салайааччыта уонна кыттыылааҕа буолар. Уонна бу биһиэхэ Кырадаһын абылаҥа диэн сүрдээх үчүгэй кинигэтэ 2021 сыллаахха айар издательствоҕа тахсыбыта. Бу кинигэ Кырадаһын абылаҥа диэн оттон хас 4000 экземплярынан тахсан баран тыһыынча эрэ хаалан турар үрдээх дьон сэргээн атыласта. Уонна бүгүн биһиги оттон Дария Семеновнаны кытары кэпсэтиибитин саҕалаан кэбиһиэххэ. Үтүө күнүнэн буоларын курдук оттон бастаан бэйэҕитин хантан сылдьаргытын уонна туох идэлээххитин биһиэхэ кэпсээн. Үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо Мин дьикти кэрэ ураты айылҕалаах саха ынаҕын, саха сылгытын уонна ыраас хааннаах дьиэ табатын иитиитинэн дьарыктанар үдэһит дьоннордоох Эбээн Бытантай улууһуттан төрүттээхпин диэн киэн туттабын. Мин идэбинэн даҕаны үөрэммиппинэн даҕаны буҕаалтырбын уонна бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыахпар дылы бу буҕаалтырынан үлэлээн кэлбитим. Бухгалтер диэн оттон билэр биһи билэрбит курдук сыыппаранан да сыыппара идэлээх идэлээх эбиккин уонна дьэ хайдах маннык бу иискэ-ууска илиинэн оҥоһукка тиийэн кэллигитий? Оттон бу киһи кыра мин кыра эрдэхпиттэн ийэм иистэнэрин олох аттыыр олороммун куруутун көрөр этим, онон сыырар этим. Кини сүүтүгүн тыа наһаа үчүгэй тилигирии тыаһыыр буолар этэ. Ол сүүтүгүн тыаһа билигин даҕаны кулгаахпар баар. Уонна оттон ол иистэнэ олорон олорорун көрөммүн баҕар оннук иистэнньэн иистэнньэн буолан тахсыбытым буолуо, то кыыс оҕо барыта ийэтиттэн, эбэтэр эбэтиттэн утумнаан иистэнньэн буолара буолуо дии саныыбын. Оттон бу олоххо киһи үрдүкү айыылартан айыллан туохха эрэ ананан кэлэр быһыылаах дииллэрэ кырдьык дии саныыбын. Ол курдук оттон дьылҕа, дьылҕа хаан ыйааҕынан мин Чурапчы улууһугар кийиит буолан кэлэммин бу Чурапчы уран тарбахтаахтарын, талба талааннаахтарын кытта алтыһан алтыспыт дьоллоохпун. Ол онно мин холобур кинилэр иистэнньэҥнэр даҕаны көмүсчүттэр даҕаны, мас да уустара бары биир түмсүү буоланнар сүрдээх үчүгэйдик Чурапчы улууһугар музейга мустан онно үөрэнэр этибит, ону холонун онно уһуйуллубутум дии саныыбын. Ол онно сылдьаммын оттон мин бу айар кутум уһуктубута, иистэнэр иэйиим иэйиим эмиэ уһуктубута быһыылаах, ол иһин булан мин элбэх выставкаларга анаан тигэр буолан барбытым уонна элбэх выставкаларга кыттыбытым. Ол саҕана 1978 сыллаахха Оһуор диэн бастакы куруһуокпун бу дьахталлар ортолоругар тэрийбитим. Ол тэрийэрбэр буоллаҕына мин холобур бэйэм салайааччы быһыытынан бу куруһуогу тэрийэн бараммын ол музейга үлэлии сылдьар Анна, Анна Гаврильевна Николаева диэн сүрдээх үчүгэйдик саха ииһин барытын баһылаабыт иистэнньэҥ баар этэ. Мин кинини дьиэтигэр тиийэммин көрдөһөммүн, бу мин маннык куруһуок тэрийэн эрэбин, ону баһаалыста биһиэхэ баран үөрэттиэн этэ дуо, биһиэхэ көмөлөһүөн этэ дуо диэн көрдөспүппэр, кини сүрдээх үчүгэйдик үөрүүнэн кэлэн биһиэхэҕэ үөрэтэр, уонна биһини кытары тэбистэнэ иистэнэргэ көмөлөһөр этэ. Онтон ыла 44 сыл ааста. Ол тухары мин куруһуоктары, түмсүүлэри тэрийтэлээн иис араас көрүҥнэрин холобур үөрэтэн кэллим. Сөп. Наһаа үчүгэй Күндү көрөөччүлэр ыйытыылаах буоллаххытына, баһаалыста комментарийга суруйуҥ. Мин ити төлөпүөн диэки барыам. Дария Семеновнаны бэйэтин уһулуохпут. Уонна эһиги боппуруостаргытын көрөммүн мин Дария Семеновнаҕа этиэҕим, оччоҕуна боппуруоска эппиэттиэҕим. Үчүгэйдик иһиллэр дуо? Баһаалыста үчүгэйдик иһиллэр буоллаҕына бэлиэтээҥ, талбаатааҥ уонна кэпсэтиибитин салгыахха. Бу ото уопсайынан эһиги Чурапчыга сылдьаҥҥыт оччоҕуна уопсай иис тиэмэтигэр киирдэххитий. Онтон дьэ бу Кинигэҕит аатын этэрин курдук кырадаһын абылаҥар хаһан ылларбыккытый уонна бу уопсайынан кырадаһынан тигиинэн хаһааҥҥыттан дьарыктанан барбыккытый? Мин 2010 сыллаахха сыл, сыл саҥатыттан бу Хатаска олоро кэлбитим. Ол, ол онно кэлэн бараммын Хатастыына уонна Хатасталаана диэн эмиэ бу түмсүүлэргэ кырадаһынтан кыбытыылаах тигиини тигэргэ үөрэтэн саҕалаабытым уонна сэттэ сыл устата кинилэргэ уһуйбутум. Бу мин уһуйан үөрэтэр кэммэр холобур иистэнньэҥнэрим иистэнньэнэрим сүрдээх үчүгэйдик тигэн, баһылаан эмиэ выставкаларга сүрдээх үчүгэйдик кыттар буолбуттара. Ол курдук Саввина Людмила Степановна, Пестерева Анна Петровна, Ефимова Анна Ильинична кинилэр үлэлэрэ Москва курдук куоракка бу Саха сирэ Россияҕа киирбитэ 380 сыллаах сылыгар аналлаах 2012 сыллаахха бу Саха Экспо диэн быыстапкаҕа ситиилээхтик кыттыбыттара. Ону таһынан бу Хатысталаана түмсүү үлэлэрэ Кырадаһан кустуга диэн Светлана Ивановна Петрова Уран хатын кинигэтигэр эмиэ киллэриллибиттэрэ. Билигин ахсыс сылбын Дьокуускай куоракка Кырадаһын абылаҥа түмсүүнү салайан сылдьабын, салайа үөрэтэ сылдьабын. Бу түмсүү урукку өттүгэр бэйэлэрин идэлэринэн үлэлии үлэлээбит, ситиилээхтик үлэлээн кэлбит, бочуоттаах сынньалаҥа тахсыбыт эбээлэр буолаллар. Бу түмсүүбүт 2015 сыллаахха Национальнай художественнай музей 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 салалтатын көмөтүнэн, кинилэр өйөөһүннэринэн, особенно киниэхэ Ася Львовна Габышеваҕа улахан муҥура суох махталлаахпыт. Тоҕо диэтэххинэ бу биһиги дьарыкпыт дьарыктанарбытыгар кини биһиэхэ миэстэ биэрэн үс сыл онно үөрэтэн үлэлээн кэлбиппит. Бу үлэлиирбит үлэлиирбитигэр холобур бу дьоннор аан бастаан хаһан урукку өттүгэр үөрэнээччилэрим кырадаһан кырадаһантан кыбытыылаах диэн олох билбэт дьоннор кэлбиттэрэ. Уонна сыл устата кырадаһынтан кыбытыылаах тигии технологиятын, хайдах тигиллэрин, туох таҥастан тигиллэрин барытын үөрэт, сүрдээх үчүгэйдик үөрэнэннэр, кинилэр баһылаабыттара диибин. Уонна ол баһылаан бараннар холорунан ким хайдах дьоҕурдааҕын көрөммүн, ким туох баҕалааҕын учуоттааммын, холобур, үчүгэйдик ким тугу тиийэн баҕарарын учуоттаан тураммын, холобур, кинилэргэ улахан туохха иискэ туох тигэллэригэр холобур көҥүл биэрэммин тигэн саҕалаабыттара. Ол курдук ким эрэ чапыраах ат симэҕин саҕалаабыта, чапыраах, кычым тигэн, ким эрэ истиэнэҕэ ыйанар ковриктары тигэн саҕалаабыттара. Ол курдук холобур кыра суумкалары тигэтэлээн, улахан паннолары тигэн, сүрдээх үчүгэйдик үлэлээн киирэн барбыттара. Бу иккис эн сылларыгар уже бу маннык бэйэлэригэр бу сөп буолар холобур күннэтэ кэтиллэр маннык сүрдээх үчүгэй кыбытыктан кырадаантан кыбытан тигиилээх хаһыаччыктары тиктэн кэппиттэрэ. Ону таһынан биһиги бу түмсүүбүт ити ити жилет буоллаҕына биһиги клубнай жилеппит буолар. Холобур үөрэнээччилэрим барыларыгар итинник жилети биһиги клубнай туохпут быһыытынан тиктэн тиктэн кэтэ сылдьаллар. Ону таһынан хас биирдии үөрэнээччилэр биһиги бу маннык туох декоративнай бу тута сылдьарга сүрдээх табыгастаах, наһаа кыра буолбатах, ол гынан баран бу истиэнэҕэ да ыйыахха сөп, бу маннык чаппааҕы туохха да миидьэһдиэххэ сөп. Араас, араас маннык туохтарга тэрээһиннэргэ дьэһдьиэххэ сөп. Ону мин букулар маннык туох диэн ааттыыбын. Куда миэхэ үөрэнэ кэлбит бэйэм түмсүбэр үөрэнэ кэлбит үөрэнээччилэригэр барыларыгар почти барыларыгар баар. Сорохтор даже маннык иккилии чапрааҕы тиктилэр, кимиэхэ эрэ бэйэлэрин оҕолоругар, бэйэлэрин дьонноругар тигэн бэлэхтээтилэр. Бу чаппырааҕы холобур дьиэ-уот дьиэ-уот киэргэлин быһыытынан истиэнэ айыахха сөп, эбэтэр балаҕаҥҥа да ыйыахха сөп диэн холобур күн бүгүҥҥээҥи дылы маннык чаппыраах тигиитигэр эмиэ атын дьону ыҥыран үөрэтэ сылдьабын. Ону таһынан бу курдук бытаххай маннык бытаххай туохтар бу харысхал ойуу диэн буолар. Холобур маннык тугу тигиэхтэрин сөп дьоннор. Холобур ити икки өттүттэн икки араас өҥнөөх ити харысхал ойуу диэн. Холобур итини ыал ыал дьиэтигэр даҕаны Холуйан турдаҕына хайдар сүрдээх үчүгэй бу харыстыыр харыстыыр оҥоһук быһыытынан холуй биһиги маннык дьоммутугар дьоннорбутугар үөрэтэбит. Ити барыта сукунаттан тигиллэр буоллаа Ити дии барыта материала. сукунаттан тигиллэр. Биһиги оттон бу бу именно кырадаһынтан кыбытан тигиигэ бу Кытай сукуната бу хас хас эмэ сыла уже мин ол 2009 сылтан 10 сылтан саҕалаабыт буоллахпына уже билигин мин уже почти сүүрбэччэ бу үөрэтэн уһуйан утумнаахтык дьарыктанан кэллим. Онно өйдөөн көрдөхпүнэ холобур бу Кытай сукуната ордук бу кырадаһынтан кыбытыылаах тиийэ кини ордук барсар, кини сыыпайдаммат, кини холобур тугу хастаабы эмиэ холобур прессованнай, үчүгэй холобур маҕаһыын сукуналарын курдук буолбатах кини. Уонна билигин отто бу биһиэхэ анаан кытайдар дьаха элбэх араас өҥү барытын аҕалаллар. Биһи бастакы сылбытыгар өҥ талбыта суох этэ. Ото бу кэнники сылларга олох талбыт талбыт өҥү билигин быыбар наһаа элбэх. Онто ити технологиятын тутуһан тигиини диэн этэн аһардыгыт дии. Ол аата эһиги бу төрүт саха тигиитин каноннарын диэбиккэ тутуһан истэнэҕит дуу эбэтэр опсанан хайдах итинник истэнэҕитин истэнэҕитий? Мин мин именно бу бу кыбытыылаах тигии диэн биһиэхэ сахаларга эрэ баар сөптөөх. Урут били этиллибит этэллэрин курдук оттон былыр тириинэн таҥнар эрдэхтэринэ кинилэр ол кыбытан тигэн бу уу-хаар киирбэт гына кинилэр этэрбэстэрин бу таҥастарын бу тиктэр эбит буоллахтарына билигин биһиги бу кыбытан тигиини биһиги билигин бу күннээҕи кэтэр таҥаспытыгар киэргэл быһыытынан тиктэн кэтэбит. Уонна бу холобур кыбытан тигии диэн бу биһиэхэ сахаларга эрэ баар. Онон биһиги бу бу тугунан холобур дьоммор, үөрэтэр дьоммор куруук этэбин бу биһиги куруутун тугу тутуһуохтаахпыт диэн. Манна саамай отун өҥүн нардааһына бар. Өҥ дьүөрэлэһиитэ диэн. Бу саха өҥүн дьүөрэлэһиитэ диэн холобур наһаа яркай буолуохтаах. Дьон олох олох туохтаан туран олох туохтук үөрэтэбин мин бу манна бу өҥ дьүөрэлэһиитигэр аһары чаҕылхай аһары холобур кус уһаҕан эҥ курдук өҥнөр аһары кинилэр улахан баайдык улахан баай деталь буолан киирэллэрин олох утарабын уонна ирдиибин кинилэр тохону бэйэм үөрэнээччилэрбиттэн бу өҥ дьүөрэлэһиитин ирдиибин уонна холобур даже билиҥҥи үөрэнээччилэр уһуннук үөрэнэхтэрэ даҕас сылга үөрэммит дьоннор сүрдээҕин кинилэр уже бу өҥү дьүөрэлээн көрөр буоллулар. Оттон аан бастаан кэлэллэригэр эмиэ олох главное кырасыабай, главное бурдук кэлбит дьоннор да бары даҕаны туу оҥоро сатыыллар, чаҕылхай оҥоро сатыыллар. Ол гынан биһиги сахаларга биһиги оннук өн биһиэхэ барбат диэххэ. Онтон бу эпике курдук эһиэхэ ыал эбээлэрэ сынньалаҥҥа таххыбыт бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор дьахталлар буолаллар да онтон эдэр дьоннор бааллар дуу биир эмит Бу кэнники билимэ эдэрдэр эмиэ кэлэр буолан эрэллэр. Холобур мин буоллаҕына билигин бэйэм түмсүүбэр саамай эдэрдэрбит олохто пенсия тахса тахса илик биир-икки киһи баар биир-икки киһи баар кэлэн барар. Холобур мин атын группалар бар. Мин элбэх группаны үөрэтэн бу основной группам аҕыс сыл быһа биирдэ даҕаны бу арахсыбакка үөрэтэ сылдьабын. Ону таһынан сылын аайы мин улуустартан холобур заочно бу ватсабынан эмиэ үөрэтэбин. Холобур ол онно эдэрдэр уже уже арыый да эдэрдэр кэлэллэр. Эдэрдэр уже баҕарар буолан эрэллэр. Эбэтэр буоллаҕына бу билигин субуота аайы мин бу үөрэх ыытабын. Ол үөрэх ыытарбар эмиэ холобур биллэри таһардахпына эмиэ эдэрдэр кэлэ хаҥа кэлитэлиир буолан эрэллэр. Это мин баҕам диэн бу эдэрдэр кэлэллэрэ, конечно, наһаа наадалаах дии саныыбын. Биһиги бу сахабыт отон культурата бу кини таҥаһыгар сабыгар бу былыргы былыргы оттон үгэскэ олоҕурбут иискэ кэлэн иистэнэллэрин наһаа баҕарабын. Иистэниэхтэрин. Истиэххэ наһаа үчүгэй эдэр дьоннор эмиэ интэриэһиргииллэрэ. Онтон бу бу чаппараахтар тустарынан хаһан кэпсиэхтээх этибитий? Бу тимиртэн оҥоһуллубута. Ити буоллаҕына мин 2009 даҕаны 2009-тан 2014 сыллаахха сылларга почти ити 5 сыл курдук Светлана Ивановна Петрова ити кини үлэлиир үлэлиир институтугар саха тылын уонна культуратын институтугар. Холобур, онно биһиги кини ааптарскай оскуолатыгар саха саха ииһин үрдүкү маастарыстыбата диэн үөрэммиппит. Холобур, манна хаста маастар үөрэммиппит. Бу манна биһиги Светлана Ивановна биһигини холобур сахалыы төрүт иис мындырдарыгар холобур биһигини кини археологияттан хаһыыттан булуллубут холобур кини бэйэтин материалларыгар көрдөрөн ол онтон үөрэтэммит биир элбэххэ үөрэммиппит дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, мин бэйэм да этэрбинэн, мин урукку эрдэ дьиҥинэн быыстапкаларга кыттан, эрдэ элбэхтик иистэнэн кэлбитим гынан баран, наһаа элбэҕи билбэт эбит эбиппин диэммин куруук этэр этим Светлана Ивановнаҕа. Тоҕо диэтэххинэ, биир араас элбэх хонууну тутуспат этибит. Ити биирэ дии. Төһө даҕаны хатаан иистэнэр буолбуппут диэн бэйэ билбэппит наһаа элбэх. Былыргы, былыр биһиги өбүгэлэрбит иистэрэ кистэлэҥэ диэн олох хаһан даҕаны муҥурдаммат элбэх кистэлэҥнэрдээх дии саныыбын. Биһиги өссө даҕаны билбэппит элбэх буолуохтаах. Ол гынан мен бу Светлана Ивановна бу иис үрдүкү маастарыстыбатын оскуолатыгар үөрэнэн бараммын сүрдээх элбэҕи билэммин холобур чаппырааҕы ол бириэмэҕэ мин ол киниэхэ үөрэнэ сылдьар бириэмэбэр тикпитим. Уонна бу үлэбинэн бу саамай киэн туттар үлэм. Бу үлэбин олох бэйэм оттон бу кэнэҕэски ыччаттарым көрө сылдьыахтара диэмин олох бэйэбэр хаалларар былааннаахпын. Оҕолорум көрө сылдьыахтара диэн оҕолорбор хаалларар былааннаахпын. Холобур, бу ат толору от толору киэргэйин тигэр буоллаххына маны эбии ирдэнэр элбэх каноннар бааллар. Холобур, бу кини ортоку ойуута ойуутуттан саҕалаан, холобур, хонуута диэн, күрүөтэ диэн, маны кытыы ойуута диэн, киниэхэҕэ ити бытырыыстара холобур барыта барыта холобур иһин биир иһигэр ис иһигэр киирдэххинэ сүрдээх элбэх туохтаах быраабылалаах диэххэ сөп. Бу буллаҕына бу чаппыраах холобур икки кычыннаах, дэпсэлээх, дэпсэтим онно остуолга баппата уурбатым, ону бу кутуруктаах чаппыраах диэн. Бу чаппыраах, бу чаппыраах ойуута буоллаҕына, бу олох былыргы чаппыраах ойуутун бу Светлана Ивановна холор бу Хатастарга сүрдээх үчүгэй бу уруккута баай киһи чаппырааҕа ыһытар диэбитэ. Ону мин Хатаска олорор буоллаҕым дии. Ону Хатас кулуубугар кинилэр музейдарыгар кырдьык баар этэ ол чаппара. Ол гынан мин ону баран көрөммүн кинини кини оруол кинилэр кинилэри үрүҥ көмүһүнэн тигиллибит этэ. Мин ону тигэ тигиэм диэммин бастаан оннук дьиэ тимирдэри буламмын наһаа улахан улахан иһин тимирдэр бааллара тоҕуну кинини үрүҥ көмүс уонна араанай муннуктуу муннуктуу быһыылаах түөрт кырыы быһыылаах олор былыр кинилэр специально уустарга оҥоттороллор буоллаҕа дии. Дьэ ону үтүктэн оҥоруом дии санаабытым гынан баран олох бу маны биһи уларытан реконструкциялаабыппыт тоҕо диэтэххинэ кинилэр чапраах кини чапрааҕа наһаа улахан этэ. Мин если онон тиктэхпинэ просто хаһан да бүтэрбэт улахан чапрааҕым этэ. Ону чапраах эмиэ баар буолар эбит сүрдээх баай киһи чапрааҕа эбитэ буолуо дии саныыбын. Вот. Бу бу манна да үрдээх элбэх тимир киирбитэ. Бу Кытай тимирэ гынан баран бу тимир эмиэ бэйэтэ Оччолорго биир бириэмэҕэ атыылана сылдьыбыта бу холобур ууга хараарбат. Бу чаппараахтар холобур бу ардах тэстэн уу ыла сылдьыбыта ол гынан баран кинини хараарбатаҕа. Ол аата үчүгэй хаачыстыбалаах тимиринэн тикпит эбиппин дии саныыбын. Ити биирэ киинэ буламана 5000 тахса тимир киирбитэ. Бу аҥардас сплошной, бу ортотун ойуута бу сплошной ханан даҕаны көстүбэт гына киллэрээрибин ити бытахай бүтэҕэрдэрэ киллэрэн биэрбитим. Уонна бу маны кытыытыгар эмиэ бу кытыытын ойуутугар холобур бу тугар бу ити ойууну ити анараа чаппараахха дьиҥинэн суох этэ ону мин Национальный художественный музейга итинник ойуулаах чаппараах биирдэ быыстапка айаммытын көрбүтүм уонна хада сөбүлүү көрбүтүм ол иһин итинник ойууну эмиэ киниэхэ эбии киллэрэн биэрбитим. Так уонна манна туруйа атаҕа диэн ити хонуутугар эмиэ үчүгэй баҕайы ити атах туруйа атах көтөр атаҕын курдук ити киириилэр бааллар итини киэргэтэр сүрдээх үчүгэйдик. Көтөр бу аллара түрдэ. Икки аҥаар сылыстыды тикпит. Ыныры күлэдии. Ыныры күлэ, аха. Туна маны тигэргите барыта ити хас биирдии бүктэҕэлин Орнаменын ойуулаан таһааран бараммын итини ити муус оҕуруонунан барытын эргитэн. Ону ити Светлана Ивановна холобур этэр биһиэхэ, если манна оҕуруоннан эргитиллибэтэх буоллаҕына, кини бу иччитэ уох диэн буолар. Эбэтэр буоллаҕына бу кытыытыгар баар тугу маны биир эрэ оҕуруонун оҕуруоннан если күрүөлүүр буоллаххына эмиэ иччитэ уох диэн буолар эбит. Дьону барытын төһө кыалларынан тутуһан, маны сүрдээх элбэх оҕуруо киирбитэ. Уонна тэппитим курдук 5 тыһыынчаттан тахса бүктэбит тимир киирбитэ. Үчүгэй. Онтон туохха түмсүүлэр тустарынан кэпсэтиигэ киириэхпит иннинэ кинигэбит туһунан сырдатан ылыахха. Бу Кырадаһын абылаҥа диэн манна бу сон итигиитин туһунан элбэх матырыйаал баар дии. Маны кэпсээн аһараҕыт туһунан. Бу буоллаҕына, холобур, биһиги түмсүүбүтүгэр Кырадаһын абылаҥа диэн аан бастаан бастакы сылбытыгар маннык сүрдээх кыра, маннык бэйэбит сүрэхпит баҕатынан бу мин холобур дьону үөрэтэн бараммын кинилэр үлэлэрэ хайда эрэ гынан ханна эрэ бу кыра туохха хааллын диэммин үйэтитэ үйэтититэн диэн темаҕа бу үлэ үөрэнээччилэрим хас биирдии маннык хаацкаларын үөрэнэ сылдьалларын холобур бу курдук маннык туох таһаарбыппыт бу кыра журнал курдук сөп. Бу Кырадаһын абылаҥа диэн бу бастакы журналбыт. Бу маны биһиги Тааттаҕа таһааттарбыппыт, Таатта редакциятыгар көрдөһөммүт, сүрдээҕин бэйэбит астынабыт. Онтон үһүс сылбытыгар уже үлэбит элбээбитэ. Ол үлэбит элбээбитигэр оттон элбээн бу чаппарахтар уже бу туохтара уже ат толору симэхтэрэ барыта тигиллэн, үлэбит элбээн, арааны чаппарах, суумка, маны туга ахсаана элбээн, бу үлэлэр сүрдээх үчүгэй выставкаҕа турбут үлэлэр, выставочный үлэлэр бааллар манна. Бу иккис журналбытын маннык таһаарбыппыт. Иккис чааһа диэн, бу була үһүс сылбытыгар таһаарбыппыт. Бу маны була мин хас биирдии үөрэнээччилэрим сүрдээх көхтөөхтүк, урукку өттүгэр тараанай үчүгэй туох бэйэлэрэ били үлэлээбит сирдэригэр бары үчүгэй баҕайытык ситиилээхтик үлэлээн кэлбит дьоннор буоланнар тэбис-тэҥэмин тугу идиэйэни этэбин да кинилэр онно кыттыһан бу маны холобур журналы таһаарарга иһин бир хаччы эрэйиллэр холобур маны компьютеры компьютеры баһылыыр киһини булуоххун наада маны үчүгэй төттөрү таара арыахха наада холобур биһиги көттөрү хаһан да кинигэ журнал таһаарбатах дьоннор холобур бэйэбит күүспүтүнэн эмиэ итини журнал таһаарбыппытын бэйэбит бэйэбит үөрэбит киэн туттабыт журналларбыт. Дьэ онтон үлэбит элбээтэр элбээн элбээн киирэн барда. Ол элбээбитигэр буоллаҕына мин бу 17 сыллаахха биир бастакы выставкабытын туохха Дьокуускайга строительный ырыынак выставочнай саалата сүрдээх улахан выставканы туруорбуппут биир нэдиэлэ устата. Ол ол онтон саҕаламмыт хас да улуустарга улуустар түмэллэригэр тахсаммыт Намҥа, Мэҥэ Хаҥаласка, Чурапчыннан, Тааттаннан, Хаҥаласка, Хатаска диэн курдук барыта тоҕус выставканы. Ити аайы биһиги холонун бэйэм үөрэнээччилэрим бары проездпытыгар, бу кэлэр барар проездпытыгар, ону тиийэммит холобур тэбис-тэҥэ олох элбэх буолан барабыт бэйэбит туруорабыт выставкаларбытын да. Уонна өссө онно мин бу үөрэнээччилэрбин тоҕо бу түмэллэргэ сырытыннараҕын диэтэххэ, кинилэр түмэллэргэ сырыттахтар сүрдээх элбэх материалы көрөллөр. Көрөллөр, кинилэр эмиэ онно тэбис-тэҥҥэ сайдаллар дии саныыбын. Ити иккис иккиһинэн буллаҕына дьону элбэх дьону кытта билсэллэр. Ол дьону кытта билсэ, ол дьону кытта билсэллэригэр өссө мин кинилэри бэйэм мастер-класс ыыппаппын, мин именно кинилэринэн бу холобур бэйэлэр консультация биэрэн бараммыт бүгүн эһиги холобур дьоҥҥо эмиэ маннык маннык мастер-класстар ыытаҕыт, бу кырадаһантан кыбытыылаах тигиигэ буоллун, холобур ону үчүгэй баатык бары мастер-класс ыытар буоллулар. Ити эми хайыннылар. Сайдам. Эми салгыы хайынналар. Ону таһынан ол кэнниттэн биһиги 2019 сыллахха бу пандемия буолуон эрэннэнэ. Олох аҕыйах күн буолуон иннинэ Национальный художественный музейга онус выставкабытын туруордубут. Наһаа улахан баҕайы выставкалыыр саалаҕа. Сүрдээх улахан выставканы туруорбуппут. Ол выставкабытын таах чэ уонча хонукур иккинэн дьоро турбута. Ол туруоран, туруоран бараммыт дьэ бу ол туруораары дьон бу маннык кинигэ таһаарыам дьон уже мин бэйэбэр былааннана сырыттаҕым дии. Ол быыстапкаттан сразу фотостудияҕа илдьэммин дьоммун бу үлэлэрин барытын холобур тикпит үлэлэрин барытын хаска түһэттэрдибит. Ол түһэрэн бараммыт түөрээппитин кытары пандемия буолан хаалла. Аҕай үс 29-го уже хааска түһэрэн бүттүбүт, выставкабытын саптыбыт февраля. 3 с 3 марта дьэ туох хаҕаланнылар. Ити пандемия туох барыта болуу хааччах хаҕаламмыта. Ол иһин буоллаҕына ол бириэмэҕэ оттон мин ол хаацкаларбыт хата бэлэмнэр биһиэнэ. Мин ол хааччах олорон эрэ бу кинигэни суруйдум. Мин урукку өттүгэр кинигэ уруйбатах киһибин. Ол хааскыларбар олоҕураммын, аны буоллаҕына туох диэххэ компьютеры баһылаабатах киһибин. Аны ыксааммын ноутбукка үөрэнэммин, оттон компьютерга хааскабын киллэрэри, таһаарары эмиэ үөрэнним. Кыһалҕа буоллаҕа дии. Ол гынан суруйабар былыкайын бэчээттэбэппин. Тугум программа ноутбук атластыым, ноутбугум буллаҕына программата суох, кыайан бэчээттэбэппин. Ол иһин була барыта рукописно, ол былыргылыы, былыргы суруйааччылар курдук. Илиинэн суруйабын, олох бүгүн сөбүлээбэтим, ыллым, кум-хам туттум даҕаны ини урнаабыраҕан иһэбин. Онтон эмэ киэһэ кэлэн эмэ хат суруйабын диир курдук. Ол хааччах биэмэтир, оттон пандемия биһиэхэ биир туга көмөтө бу кинигэ тахсан кэллэ. Ото бу кинигэни буллаҕына мин бэйэм даҕаны дьиҥинэн туохтаан диэн бэйэни кииргэнэн диэн буолбатах, ол гынан баран бу кинигэни бэйэм холобур сүрдээх үчүгэй кинигэни биһи таһаардыбыт диэммин астынабын. Аха, манна буллаҕына бу мин элбэх иистэнньэҥим үлэлэрэ барыта киирдэ. Олор биир да үлэни, улахан үлэлэриттэн биир да үлэни хаалларбахабын киллэрдим. Олох киллэрэр киллэрэргэ ол кэтэх айах суруктаах буоллун диэн уонна буоллаҕына бу дьоннорум үлэлэрэ хайаан да киирдиннэр. Бу кинилэр үлэлэрэ бу үйэттэн үйэҕэ кинилэр оҕолоругар, билэр дьонноругар бу холобур көрөн үөрэ-көтө ырыттыннар диэн. Манна сүрдээн тириэньэрдэр бааллар. Ааһаны маннык паннолар иһин бааллар. Бу собо диэн холобур бу кырадаһынтан бахайа барас кырадаһынтан кыбытан кырадаһынтан кыбытан тигии технологията наһаа киэҥ. Хайыттан да тигии диэн баар, оҥо да быһыы диэн баар, ойо да быһыы диэн баар. Холобур бу, бу үчүгэй баҕайы бу панно баар дии. Холобур тоҕуйа быһан бу үчүгэй баҕайы холобур хартыынаны оҥорон таһаардылар да. Үчүгэй. Бу манна биһи киллэрдибит холобур бу араас күннэтэ кэтиллэр хаһыатчыктар бааллар. Бу кинигэни атласпыт дьоннор уже бары билэллэрэ буолуо. Онтон манна биһиги түмсүүбүтүгэр 2016 сылтан 17 сылтан саҕаламмыт. Аны бу эмиэ Светлана Ивановна, Ивановна Петрова биһиги мин кини үөрэнээччитэ буоларым быһыытынан биһиги киниттэн киниттэн сүрдээх элбэҕи элбэххэ көмөлөһүннэрэбит. Ол курдук кини туохтаабыт чөлүгэр түһэрбит нэмиэтигэр олоҕураммыт. Аны саха дьахтара мааныга кэтэр кытыылаах сонун тиктиэхтээхпит диэн биэрбэттэн былааннаммыппыт. Ол гынан биһиэнэ бу кырадаһынтан кырадаһын абылаҥа диэн түмсүү буоларбыт быһыытынан биһиги киэргэлбит, чопчуурбут киэргэлэ буолуҥ, үтүлүкпүт киэргэлэ буолуҥ, сүүс сабыытын киэргэлэ буоллун, хаппардарбыт буоллун барыта кырадаһынтан кыбытыылаах, тигиилээх, киэргэллээх буолуохтаах диэн. Дьэ, ол курдук холобур бу курдук сүрдээх үчүгэйдик эмиэ бэйэлэрин манна төһө да кини бу үгүс мантан биир-икки эрэ киһи биир-икки үс эрэ киһи бэйэтэ тигэр сонун ол гынан баран бу соннорун тугун киэргэнин бу кыбытыытын бу киэргэнин барытын бу үөрэнээччилэр бэйэлэрэ тиктилэр бу эмиэ үчүгэй биһиги бу түмсүүбүтүгэр билигин буоллаҕына 11 сон уже тигиллэн бүппүтэ аны холобур эмиэ алта сэттэ сон тигиллэ сылдьар тигиллэ сылдьар эһиил бачча бары бары полностью сонноох буолуохтаахпыт диэн диэн холобур былааммытыгар эмиэ баар. Хантан ылыахха сөбүй диэн ыйыталлар. Аны ити эппиэттии турабын. Ити, ити кинигэни айар бары маҕаһыыннартан ылыахха сөп. Курашова сүрбэ түөт баарбыт. Набережнай атыы-эргиэн киинигэр, Илин Эҥэр атыы-эргиэн киинигэр, автовокзал дьиэтигэр баарбыт уонна өссө ханна дэй Дом печати сөп улуустарга эмиэ маҕаһыыннардаахпыт. Куоракка баар буоллаххытына ити адрестарга кэлэн ылыаххытын сөп. Көрөөччүлэрбит сүрэх бөҕөтүн ыыталлар, сөбүлээтилэр, сэҥээрэллэр. Уоннатан Дария Семеновна кырдьык наһаа үчүгэй олох бу оҥоһуктары көрдүбүт, иһиттибит дии. Кинигэҕэ туһунан чэ салҕыы кэпсээн. Холобур бу кинигэни кинигэҕэ билигин холобур ити биһиги этэллэр кэлэ бу туох биэмэтиэ бу Якутия мастеровая хаҕынан наһаа элбэх олох билбэт дьонум кэлэн кэпсэтэллэр. Уонна этэллэр дьэн кинигээн биһи ылбыппыт дииллэр. Наһаа ыраах олоробут дииллэр. Ханнык эрэ улуус түгэҕэр олоробут. Биһиэхэ биир даҕаны маастар-кылаас ыытыллыбат сиригэр олоробут. Ол гынан именно бу кинигэттэн бу биһиги бу үөрэнэммит тиктибит бу диэннэр холобур үлэлэрин көрдөрөллөр дии. Наһаа үчүгэйбит дии. Холобур онон буллаҕына мен этэбин бу саҥа саҕалааччыларга бу кинигэ кырдьык наһаа үчүгэй дии саныыбын. Оттон тигэр дьоҥҥо кини туһата диэн уруккаттан тигэр дьон туһата диэн манна холобур бу олох туга выкройкалаах бу выкройката тугунан холобур чаппараах холобур манна даже быта чаппарааҕы быһыытыгар майгынныыр холобур туоххара конуну тутуллан турар выкройкалаах холобур милан туһаныахтарын сөп тигэр дьоннор онтон үһүс үчүгэй диэн буоллаҕына бу холобур чаппарааҕы даже бэйэлэригэр балаҕаҥҥа да киэргэл быһыытынан тигэр дьоннор бу мантан Оруобуна да үтүктэн ылбатахтарын иһин холобур өҥнөрүн хайдах дьүөрэлииллэр эбит диэн, холобур хайдах маны булуохтарын тигэллэр эбит диэн эмиэ туһаныахтарын сөп. Оннук эбит. Наһаа үчүгэй. Уонна онто ити сон, мааны сон диэн ити түмсүүлээх эбиккит. Ити туһунан кэпсээн эрэ биһиэхэ. Туох түмсүүнүй уонна тоҕо мааны сон диэний? Сахалыы мааны сон диэн биһи бу түмсүүнү мин салайбытым түөрт сыл буолла. Бу манна ол түөрт сылбыттан үһүс сылбар уже бэйэм үөрэнээччим, миэхэ бу Кырадана Былаҥар бу ахсыс сылыгар бииргэ миэхэ сылдьар үөрэнээччим Федорова Полина Николаевна холобур тэбис-тэҥҥэ биһиги иккиэн бу бу түмсүүнү мин салайарбын, ону иккиэн үөрэтэбит. Бу түмсүү туга тугу тоҕо мааны сон буолла диир буоллаххытына эмиэ саха дьахтара мааныга көтөр, мааныга кэтэр кытыылаах сонун тигэбит бу. Бу эмиэ холобур Светлана Ивановна Петрова кини нэмиитигэр олоҕураммыт. Биһиги холобур үөрэнэ кэлбит дьоннорбутугар ол быыкарайкаҕа олоҕураммыт, огон бу киниэхэ бэйэтин сөп буолар гына эмиэ быыкарайкаларбытын холору улахан, кыра, онон арааһынай дьоннор кэлэллэр буоллаҕа, арааһынай размердаах дьоннор. Ол онно холобур подгоннаан уларытан, тэлэритэн биэрэбит. Ону таһынан бу манна биһиэхэ үөрэнэ кэллэхтэринэ биһиги соннорун аан бастаан бу сону сон таҥаһын хайдах талыахха сөбүй диэн диэн туохтан боппуруостан саҕалыыбыт кинилэри үөрэтэммит тоҕо диэтэххинэ дьоннор биһи таҥастаахпыт диэннэр биһи таҥастаахпыт эһиэхэ тиктэ кэлэбит диэн кэлбиттэр таҥастара олох өҥө оруобуна холобур светофор курдук буолар тугу өҥө бэйэ-бэйэтин кытта дьүөрэлэспэт бу бу кытыылаах сон именно холобур үс өҥтөн тигиллиэн сөп. Бу кытыыта диэн, основной өҥө диэн, ону таһынан жаккарданан, арааһынай жаккарданан киэргэтиллэн холобур киэргэтиллэн биэрэр үһүс таҥаһа. Сөп бу сабыллан киирэр таҥас. Ол гынан баран холобур билигин жаккарда арааһа наһаа дэлэйдэ. Просто үчүгэй жаккардалар бааллар. Ол гынан баран ол иһин биһиги киниэхэ бастаан тугу ылыныахтаахтар. Аан бастаан основной таҥастарын өҥүн талыахтаахтар. Мин кыһыл соннонуохпун баҕарабын дуу, мин от күөҕэ соннонуохпун баҕарабын дуу, эбэтэр мин биржевай өҥү сөбүлүүбүн дуу диэбин диэн курдук буоллаҕа дии. Ону кыһылы талбыт дьоҥҥо холобур эмиэ саастарынан көрөммүт эмиэ билгин сүбэ биэрэбит. Аары аары просто былаах курдук кытары олору холобур сону эмиэ аһары холобур туохтабаппыт арыйдаан холобур хаамай сөбүлүүр холобур кыһылтан сөбүлүүр биһиги сүбэлиир сөбүлүүр өҥмүт холобур бу буспут отун өҥө буолар бу буспут оту өҥө диэтин даҕаны саха киһитэ барыта билэр эбит ону холобур таҥаһа булан кэлэннэр тиктэллэр аны манна тикте тикте кэллэхтэринэ ол дьэ таҥастарын Таҥастарын, өҥнөрүн дьүөрэлээн биэрдибит. Ол дьүөрэлээн биэрэн бараммыт аны манна быһа быһа кэллилэр. Бу быкрайка биэрэбит, бу быкрайкаларынан быкрайка биэрэн бараммыт аны бу быкрайканан кини бэйэлэригэр сөп буолар гына макет тиктэн көрөллөр боростуой таҥаһынан. Эргэ да таҥаһынан буолуон сөп, саҥа да таҥаһы ылар чараас просто бэйэ сэгин таҥастарынан да. Маны икки өҥнөөх таҥаһынан кинилэргэ бэйэлэрэ сөп буолар гына. Ону кини макет тигэн көрдөхтөрүнэ Оччоҕо кинилэргэ хайдах олороро көстөр. Ол макеттарын аны холобур биһиги үс раз үс түөрт раз быкрайкалаах буоллахпытына киһи киһи барыта атын атын ким син бир ханан эрэ хайаан даҕаны подгоннанан биэрэллэрэ наада буолар. Ол подгоннанан холобур биэрэллэригэр биһиги аны бу туохтарын макеттарын подгоннаан биэрэн көннөрөн биэрэн бараммыт аны тугун выкройкалары эми көннөрөн биэрэбит. Ол эрэ выкройканан дьэ кинилэри кэлэҥҥит соҥутун быһын диибит. Ол быһалларар биһи эмиэ таҥаһы хайдах раскладкалыырга. Оны эппэтэххинэ эми таҥастарын буортулуохтарын сөп да. Ол иһин буоллаҕына онно кэлиннэр таҥастарын быстарабыт, хүбэлээн көрдөрөн биэрэммит. Холор кытыытын кытыытын быһарга таҥаһы балаһатын олох тэниччи быһыахха наада буолар. Холобур, атын деталларын быһа быһарга буоллаҕына, наоборот балаһаны икки хос тутуллубутунан быһарга наада буолар. Итини элбэх киһи билбэт. Биһиэхэ ол хатаан тигэр дьоннор кэлбэттэр. Биһиэхэ олох хаһан да тикпэтэх дьоннор кэлэллэр. Хаам интэриэһинэйэ холобур биһиэхэ Мин тимэх да тикпэтэх киһибин диэн баран сон тиктэ кэлэр киһи. Дьоннор бааллар, тигэ сылдьаллар. Сатанар дуу уонна? Хатанар, тоҕо диэтэххэ бэйэлэрин этэллэр дьон олох тугу тикпэт. Мин тимэхпин да тиктибэтэх киһибин хата онтон хаалааттым диэн да. Итинник эмиэ баар. Оттон ити эппитим курдук биһиэхэ сатыыр дьон кэлбэт буолуохтар. Биһиги мэни хатаабат дьон үөрэтэр буоллахпыт диэн. Ол гынан кинилэр бэйэлэрин иилэринэн тикпит үлэлэрэ. Кинилэр бэйэлэрэ бэйэлэрин илиилэрин сылаан, ууран, аны бурдук сүрэхтэрин быардарын олох иҥэрэн туран уурбут үлэлэрэ кинилэргэ наһастаналлар ол кэнниттэн. Аны бу соннорун тигэн бүттүлэр, ол кэнниттэн биһиги кинилэргэ дьабаккаларын тиктэрэбит. Бу дьабакка тигэллэригэр эмиэ манна холобур дьабакка иннэ иннэ кэннэ хайаан даҕаны түүлэр түүлэр түүлэртэн түүлээхтэртэн турар. Манна аны ол быыһыгар тирии бүтэргэ үөрэнэн ылаллар. Ол быыһыгар кинилэр тириини хайдах нардаан эмиэ прикидкалааһын эҥин диэҥҥэ үөрэнэн ылаллар. Ол быыһыгар кинилэр холобур саһыл тыа кэннигэр эбэһээт ити киирбитэ сүрдээх үчүгдүк киирэр киирээһиннэ. Ол ону дьэ бу аны саһыл тыһын хаһан да туппатах дьоннор аны ону кытыылаан дьон аттаран эми тигэллэр этэ. Ити курдук барытыгар үөрэнэн иһэллэр. Онон оттон ити дьабакка тигиитин тигэн бүтэрэн бараннар аны үтүлүк тиктиилэр. Үтүлүгү тоҕо тиктэ биһи үтүлүгү наһаа мин олох тиругуйдаан тиктэрэбит биһиги тоҕо диэтэххинэ бу саха кытыылаах соно бу тугун үтүлүгү үчүгэй оһуордаах ту үчүгэй маны киэргэллээх ту үтүлүгү таһынан кэттэхтэринэ соннорун сиэҕин таһынан кэттэхтэринэ бу үтүлүк просто киэргэтэр. Көрөөччүмэ наһаа үчүгэйдик кэтэһэ дьаллара. Бу бу соннорго көрү, олор бу үтүлүктэри именно бу үтүлүк аны ол иһин хайаан да кини тигиллиэн наада курдук буолар. Манна кинилэр күннэтэ кэтэр үтүлүктэрин кэттэхтэринэ уже бу сон быһыытын ситэрбэт. Көстүүтэ атын буолар буолар. Көстүүтэ олох атын буолар. Аны бу үтүлүгү булан биһиги эмэ былыргы выкройка олоҕуран тиктэрэбит. Ону маннык уостаах үтүлүктиэбит. Ол аата уостаах диэн манан хайаҕастаах буолар, онон холобур үтүлүктэрин устубаккалар, онон таһааран баран кинилэр холобур үтүлүктэрин ханадылан уурбакка эрэ кэтэ сылдьыахтарын сөп. Дьон үтүлүктэрин тиктибиттэрин кэнниттэн өттүк симэҕэ диир кэлэр. Бу өттүк симэҕэ холобур урукку өттүгэр былыргы былыргы дьахталлар курдарыгар иилинэллэр эбит. Иилинэр эбит буоллахтарына, билигин биһиги оттон бу саҕаларын аннынан хаарпык курдук лентаҕа саарпык саарпык курдук туохтааммыт тигэбит, тиктэрэбит. То бу үрдээх удобнай, баҕар бу соҥҥун бу маннык өттүктэн симэҕэ суох тигиэххэ сөп. Уонна бу өттүк симэҕин атын даҕаны холобур таҥаска эмиэ ылан кэтиэххэ сөп диэммит холобур тиктэрэбит. Ол бу өттүк симэҕин холобур тиктэрэр буоллахпытына тиктэрэр буоллахпытына холобур бу манна эмиэ кинилэр сүрдээх элбэх манна хаппардар тигэллэр. Кырата кырата алта хаппар буолуон сөп, икки өттүгэр үстүү хаппар буолуон сөп. Бу хаппардар эмиэ араас ойуулаах буолуохтарын сөп. Маны кыбытыылаан да тигиэххэ сөп. Бу манна киэргэтиэххэ сөп. Маны чопчуурдара, үтүлүктэрэ уонна бу хаппардарыгар хайаан даҕаны холобур наар биир тугу кырдаһынан тигиллиэ була кырадаһын тигиитэ хайаан да баар буолуохтаах бу хаппардарга. Эбэтэр чопчулбут быысыбайдаах, үтүлүкпүт быысыбайдаах буоллаҕына хаппардарбыт эмиэ коло хотя бы биир-икки хаппар эмиэ быысапкалаах буолуон сөп. Ону ити быысапкалаах быысапканы биһиги эмиэ үөрэтэбит. Холобур, билигин золотной быысапка диэн оҕолу былыргы сахалыы ити чопчулдарга сүрдээх үчүгэй быысапка быысапкалаан тигэллэр эбит. Ону биһиги баҕалаах дьоҥҥо маны илииннэ эмиэ быысапкалыырга эмиэ үөрэтэбит. Бэйэбитигэр үөрэнэ аны быысапкалыахтарын эмиэ сөп. Наһаа үчүгэй эбит. Холобур, дьабаккалара бу турар, холобур, золотной быысапка диэн маны ааттыыбыт. Бу Бу хаһан да тикпэтэх дьоно быысапкаҕа үөрэнэн эмиэ чопчуурдарын быысапкалаан таһаараллар. Ону таһынан билигин эмиэ аны туохтаах оҕуруоннан киэргэтиллибит чопчуурдары эмиэ тиктиэхтээхтэр. Бу ити курдук. Онтон оччоҕо олох сатаабат да киһи кэлэн баһыттан атаҕар диэри бэргэһэттэн түлүкүттэн саҕалаан сонугар тиийэ тиктэн барыан сөп эбит дии. Бастаан бастаан хайан да соннорун тиктэр. Бириэмэ төһө бириэмэни ыларый тип комплегы барытын тигэн тиктэллэригэр? Оттон бу буллаан комплегы барытын тиктэллэригэр хылы-хыллаан тиктиэхтэрин сөп. Оттон бэйэлэрэ бытаардахтарын икки да хыл буолуон сөп. Холобур, эбэтэр олох күүс туох түргэнник, тарҕаннык били бириэмэлэрин чуйдаттарынан тигэр дьоннор олох холобур соннорун даже биир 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 икки ыйынан бүтэриэхтэрин эмиэ сөп. Сонун, онтон даже атын аксессуардарын тигэргэ киирэллэр. Оччоҕуна өйдөөн иһиттигит дии, кэлэн үөрэниэн баҕалаах дьоннор таҥаскытын, сапкытын ылбакка эрэ кэлэҕит. Олох туга да суох кэлэллэр буоллаҕа дии. Кэлэллэр. Калька, калька кумааҕылаах кэлэллэр обязательно. Уон метрэлээх, 80 сантиметр кэтиттээх калька үчүгэй. Выкройка оҥорорго, выкройка оҥостоллоругар. Ону бастакы сырыыга оннук кэлэллэр, уонна бу таҥас образецтарын биһи постоянно тиһэн олоробут. Ону эйиэхэ маннык өҥ барыан сөп диэн да эбэтэр кини бэйэтэ талыан сөп, мен манныгы сөбүлүүбүн диэн. Ол курдук жаккарда эмиэ образецтара эмиэ бааллар. Тиктэрбит дьоннорбут таҥастарыттан барытын кырыйан, тиһэн иһэбит. Биһиги буоллаҕына холобур сибилигин былырыын тааспыт сылларга уонтан тахса хон холууру уопсайа тигиллибитэ. Уонна быйыл буллаҕына эмиэ холобур 15 сон бүтүөхтээх. Даже маннык толору кэмпилиэгэ бүтүөхтээх. Онно эһиил баччаҕа оттон син элбэх сону дьон сахалыы соннуур баҕалаах олоробут. Наһаа үчүгэй эбит. Онтон ити өссө иккис түмсүүгүт туһунан кэпсээн эрэ. Бэйэҕит онно салайааччы, икки түмсүү салайааччытынаҕыт уонна биир түмсүү чилиэнэҕит дии. Ото истэнньэҥэ буолар буоллахха дии. Уран ис туунитаан. Аха, уран ис. Отон ити мин эппитим курдук 2009 сыллаахха Светлана Ивановна үөрэнэн бараммыт биһиги итиннэ холобур биэс аан бастаан биэс маастарда үөрэммиппит. Онно онно кэлэммит биһиги бу саха төрүт ииһин мындырдарыгар, бу сахалыы таҥас тигиитигэр, былыргы сахалыы төрүт иис кистэлэҥнэригэр элбэҕи билэммит, сүрдээх элбэҕи билэммит, холобур биһиги итиннэ биэс, аан бастакы биэс маастар холобур ийэ буттан биһиги свидетельство биһиэхэ туттаран тураллар диэн. Бастакы ол кэнниттэн эмиэ маастардар салгыы үөрэммиттэрэ Светлана Ивановнаҕа. Светлана Ивановна билигин сүрдээх улахан уран иис диэн икки группалаах. Уран иис диэн бу икки группатыгар холобур иккис группатыгар уже билигин эдэрдэр кэлэн үөрэнэ сылдьаллар. Оттон урукку иистэнньэҥнэрэ туох баар бары улуустан барытыттан кэлэн холобур. Барытыттан барытыттан бааллар. Уонна сүрдээх үчүгэй туохтары үлэлэри оҥордулар. Особенно холобур манна биһиги кырдьаҕас маастардарбыт наһаа үчүгэй олох тиини бэйэлэрэ таҥастаан, бэйэлэрэ имиттэн, иҥиирин хаттан, холобур олох дьиҥнээх төрүт ииһи баһылаабыт истиннэннэрдээх Светлана Ивановна. Ону таһынан тобус элбэх түмсүүлэр баар буоллулар. Бу уран иис холобур түмсүү баар буолуоҕуттан ыла сүрдээх элбэх түмсүүлэр холобур мин бэйэм туспа түмсүү буолан олоробун. Сунтаарга эмиэ туспа бэйэлэр түмсүүлэр бааллар. Туохха уонна холобур туох аайы быйыл наһаа элбэх сон тигиллэ сылдьар. Светлана Ивановна бу туохтаабыт бу олоххо киллэрбит былыргы саха дьахтарын таҥаһын нэмиэтин нэмиэтигэр олоҕуран бу элбэх улуус аайы элбэх сон тигиллэн Уус Алдаҥҥа буоллун, Горнайга буоллун бу манна барытыгар холобур бу Светлана Ивановна бэйэтин маастардарын илдьэ тахсан холобур маастар-класстары биэрбит холобур түмүгэ диэн буолар. Уонна үһүс түмсүүгүт туох диэн этэй аата? Кырадаһын абылаҥа диэн түмсүү суох этэ да? Кырадаһын абылаҥа диэн түмсүүм оттон бу основной түмсүүм кэпсээтим Тону таһынан бу кырадаһын абылаҥар мин туох диэхпин өһөбүй бу кырадаһын абылаҕа сылы үөрэммит дьоммуттан ураты холобур хас субуота аайы Манна куоракка олорооччулар холобур бэйэбин бэйэбэр бараннар үөрэнэллэр, бэйэбитигэр баран. Мин манна эмиэ бэйэм биир иистэнньэҥмин, үөрэнээччибин. Бу Иванова Александра Петровна диэн үөрэнээччибин көмөлөһүннэрэбин. Кини эмиэ билигин уже саҥа саҕалааччыларга сүрдээх үчүгэй мастер-класстары биэрэр, биэрэр миигин кытта тэҥҥэ. Мин оттон ити сыалым диэн тугуй? Сыалым диэн холобур хайаан мин куруутун үйэ тухарытын үөрэтэ сылдьыахпыный диэн, ол иһин бэйэбит бэйэм кэнниттэн эмиэ үөрэтээччилэр баар буолуохтарын наада диэммин бэйэм дьоммун олох ити мастер-класс биэриитигэр уонна кинилэр холобур олох дьону уже хатаан үөрэтэр ханнык да улууска бэйэлэрин улуустара бардахтарынан даҕаны дьону үөрэтэ сылдьалларыгар этэбин, үөрэтэллэр даҕаны. Ото биһи 10 сылбытын аны балтараа икки ыһыгына 10 сылбыт буолар. Отонно бэйэбитин туспа былааннардаахпыт. Уонна бу кырадаһына булаҥар холуба эппитин курдук Иккис чааһыгар быһа биэриибит иккис чааһа саҕаланна. Ити саҥата баран хаалла диэммит иккистээн холбоннубут. Бастакы чааһын биһиги итиннэ хааллардыбыт. Паалыста киирин. Уонна оттон кэпсэтиибитин салҕыахха. Бу улуус араас араас улуустартан да, улуус араас нэһилиэктэриттэн манна үөрэниэн баҕалаах дьон элбэх диигит, дьон үөрэниэн баҕарара күүстээх диигит. Онно эһиги бу онлайн үөрэҕи ыытаҕыт да интернетинэн? Отон онлайн үөрэҕэр бу пандемия аҕана дьон барыта олорон хаалбыта дии. Олорон хаалбыта, отуон биэстэриттэн үө аастаахтары эмиэ үлэлэриттэн уураталаан, холобур, олордуталаабыттара дии. Инньэ гынан наһаа элбэх үөрэниэн баҕалаах киһи холобур бу пандемия бириэмэтэ икки ыалга миэхэ элбэх баар киһи суруйар. Холобур, наһаа элбэх сурук кэлэр этэ. Ол ону эмиэ аккаастаабат наадаттан бу батсаабынан үөрэтиини ыыппытым. Былырыын вообще биэс-алта да группаны үөрэппитим. Ол гынан баран бу нэһилиэктэр интернеттэрэ наһаа мөлтөх. Холобур, нэһилиэктэр, улуустар киэннэрэ наһаа мөлтөх буолан, уонна телефоннара эмиэ сороҕор эппиэттээбэт буолан, холобур, киһи ол онно наар тугунан бараҕын, батсаабынан үөрэтэҕин. Батсаабынан суруйабын, уруһуйдуубун, хаартыска түһэрэн ыытабын, холобур, оннук үөрэтэҕин дии. Бу сүрдээх сыралаах үлэ. Ол гынан баран кинилэр буоллаҕына холобур, сорох группалар наһаа үчүгэй үөрэммиттэрэ. Олох мантан олороммун, холобур, кинилэр үөрэтэллэр, ханаабар бары биир кылааска олорор курдуктар. Холобур, ол онно графиктаах үөрэнэр этибит, холобур, бүгүн киэһэ бары маннык туохха киирин диэн. Ол гынан баран бу Батсаабынан үөрэтэри ыарырҕаттым мин быйыл. Ол иһин була быйыл элбэх группаны саппытым. Уонна икки холобур группаны хааллардым. Бу группаҕа панно, чаппыраах тигэ сылдьааччылар уонна былырыын холобур үчүгэйдик олох туохта утумнаахтык үөрэммит дьоннору хааллартаатым. Маны таһынан мин бэйэм эмиэ заочный группалаах этим. Холобур, ону Эмэ бэйэбэр холобур тэбис-тэҥэ быыстапкаҕа кытталлар этэ, үчүгэйдик тигэллэр этилэр. Ол ону быйыл эмиэ холобур саптым. Тоҕо диэтэххинэ бу төһөннөн сыллата оттон бу ыарахан буолан иһэр тугунан үөрэтэр, батсаабынан үөрэтии. Наһаа элбэх эскиһи оҥоруоххун наада, наһаа элбэх уруһуйдаан ыытыаххын наада саҥа үөрэнэр дьоннорго. Главное, успейдаваппын даже орға физически успейдаваппын. Сөп, ол диэн ити элбэх группаны хаптым. Онтон билигин ити миэхэҕэ үөрэниэх, манна куорат иһигэр баар дьону үөрэниэхтэрин баҕарар буоллахтара да баҕалыста миэхэ ватсаппар таҕыстыннар телефоммар уонна субуота аайы 10 чаастан холону үөрэтэбин. Наһаа үчүгэй эбит. Биир дьарык төһө сыаналаах буоларый? Биир дьарык түөрт мөөх. Сыаната наһаа Түөрт удамыр. мөөх бион, ото бион сокубай дьиэ арендатыгар барар, бион түөрт мөөх маастардарга төлүүллэр. Бу курдук отон сыралаах элбэх сылтан, элбэх сыл опытыттан, үөрэхтэн тахсар сатабылга сыаната олох наһаа чэпчэки диэххэ сөп эбит. Уонна киһи мантан олох туох диэххэ сөбүй сүрдээх туһалаах сатабылы ылар буоллаҕа дии төһө баҕар сон тиктэн дьоҥҥо да оҕолоргор даҕаны сон тигиэххин сөп Сон диэбиккин тигиитин араас санатаатын, аха подробно холу бэйэлэри тиктиэн баҕалаахтар бэйэлэр тахсанна суруттараллар. Аха. Дария Семеновна телефонун нүөмэрин хаалларыахпыт диэ чоҕуна бу эфир анныгар суруйан хаалларыахпыт. Уонна оттон Дария Семеновна биһиги бу кэпсэппиппит чаастан орто наһаа үчүгэй кэпсэтии буолла дии санаатым. Элбэх саҥаны иһиттибит. Уопсайынан бу норуот маастардара хайдах тыынан үлэлээн олороллорун билистибит. Өҥтөн уонна барыгытыттан кыттыспыт дьоҥҥо махталбытын тиэрдэбит. Дария Семеновнаҕа эмиэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Бүгүҥҥү бириэмэҕитин биһиэхэ анааҥҥыт, айардарга кэлэҥҥит кэпсээн-ипсээн барбыккытыгар. Уонна оттон түмүк тыл эмиэ Дария Семеновнаҕа биэриим. Көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааҕын эт уонна түмүктүөххэйиҥ. Ити күндү көрөөччүлэрим, уонна оттон мин бу ииспин сэҥээрээччилэр Биллэн ити телефонунан тахсыаххытын сөп. Мин холобур эһиги үөрэниэххитин баҕарар буоллаххытына бэйэбэр бассааппар лично суруйан суруйдаххытына холобур суруттаран суруттаран сылдьыаххытын сөп. Онутун бу барыгытыгар бу доруобуйаны баҕарабын. Үчүгэй чөл олоҕу, төрүт ыалдьымаан, үчүгэй кэмнэр кэллилэр быһыылаах. бу хамсык бириэмэтэ ааста, онон кэлэн үөрэнин, бэйэҕит эмиэ дьарыктаах буолун диибин. Бу дьарыктаах буола диэн сүрдээх үчүгэй, холобур, ханнык баҕарар саастаах киһиэхэ. Онон була бука бары дьарыктаах буолун диэн мин уонна доруобай буолун диэхпин баҕарабын. Махтал, көрсүөххэ диэри.